kosonlo nangthan nangpachiniji ma? Nangpachinilo tame Sikkim pen kevang rara pusi pu tame tovar beng ane la Jagrulong koran bang nangledundedetlo. Lasi konat ason kedamji ne, neke chininedetlo, bang kepon atum ta nangthanlo lason lason pusi neke chinidundedet, nangpidundedet ke mati. Komatlo kepon atum ke? La mama pen amen ketok atum he. Amen tok atum than nangchinidunde no, nangtum ladak arong isi vet atum Rong bo. Isi vet atum si pa. Oh, hala dak kopi aphan lo dam, hadak kopi aphan lo? Kachongdat dam hadak ke. Chongdat damji di. Amatsi hem chevang ahutsi lason kepho. Ma tovar beng nang suntuk pusi kepu. So, tovar beng suntuk konatlo kesun ke? Jagrulong si kesun pusi nangkethan neke, ajo ta nephan nangthanthe, ako kangbor ni ta nephan phone nangkuri re, ama aphi ne an phone kuri ta nangdengde, alam o miss call nangmare ma angko kuri ma nangkon nephan nangkor thutde. Oh. Tangte nangli kama, nangli kahonthe koson jalo nangli, mane la nangtum tang rapet atum si pini lason keklem pu jat ma, mate nangli, la nangli along mane ingbo chok ya si puji ma, mate kopilo puji nangli ahin pen mane. Nangli pen kahonthe dam he. Kahonthe dam he. Mane ingbo chok mare ya ma. Chininedetlo neke pulo ke pupo ke, kangdoi phitlo ne, mate kechontuklo ne, neke chininedetlo mati. Tame adung arai along ke rilo pu ya si, no, rilo, rilo ma. Latum ta rilo ta ho damlo. Damlo di. Bang ko-an latum kedam ya? Latum bang throksi dam, bang nerkep damlo, inut ke bang throksi ke nanglelo. Anke hala banghini abang ke hala Hojai along sunlo, ako chiri thuphak sang, ako kiri thulo, hadak ako longle dam, ako aso aning weng hong hadak, ako adap si, ako ajo ako chevang thusi. Hong kok kan ta adap nang longlok tahai mene. Ante nang la Karbi Anglong arat aphan nang la pilo puji, nang theklong abang li te nang pilo puji ke? Theklong abang nang ri tha, theklong tame phone pen tame contact pen tame te ma nang birta nangpitha si nangchiningrilo. Nangli hem bang ko-an lo kedo ke? Netum bangphli. Netum po banghini, netum pinangso banghini. Oh. Naga kebilo akleng kapuan achiridun. Oh, Guwahati si do. La nangli hem asor abang ke koson di? Ne hem asor ke Adivasi. Adivasi di. Neli ke Karbipi. Oh, nangli men nang than tha? Neli men ke Sonjo Sing Narbi pu. Neli hem asor ke Don Bosco Khalkho pu. Oh, nangli kehang ke Don pusi kehang ha. Oh, ante la nangli kedo adim nangthan nangchini tha? Nangli dak kedo arong he, kedo arong he? Bilgaon. Bilgaon di, Hidipi bo? Hidipi Bilgaon. Oh. Dak media korte atum aphan choro parpiklo kevang apot lapen pini nelitum KSA Hidipi head branch atum aphan report nangpi ateng pen dak ahem nangpalelo lapen neli men Sarsing Thorangse, Hidipi head branch secretary KSA lapen pu alangli assistant organizing secretary lapen pini nelitum dak kevang nangkok athe ke lalo Don Bosco Khalkho alangli Sikkim kachongdat pen kevang ahut alangli Jagiroad an ingbodet pusi alangli ahem atum pen nangpachinilo lasi Karbi Anglong arat do-an tame alangli an theklong abang aling pusitame laphan lari tarli pen birta nangpachini ansi choningrilo lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an tame dak Borjan constituency Hidipi area dak Birgo along alangli ingbo-ik chok lasi alangliphan Karbi Anglong organization do-an lapen angtan kedo KSA lapen belek belek organization do-an tame kiriji ansi choningrilo lapen theklong abang aling sitame nangthan pachini ansi choningrilo athe kangbo arni lake Sunday arni lapen pini an pen 2 days lo kepleng lasi dak social organization do-an tame laso amonit aphan nangri dunji ansi pachini ponlo lapen choningri ponlo athe Sikkim pen chongdat pen vanglo alanglitum ajirpo at alangli pen atjon lo lapen satjon abang hem chelelo alangli abang kosonne Jagiroad angden ingbochok pusi nelitum birta longlo lasi song dhorom chipupe pin pen la nangkiri dunpetji aphansi choningrilo athe monit kangbo ke mamuli kali lasi inut ingbodet pen ta kan-e akelos dolo lasi ahem atum pen kachiri chiribomlo lapen thana tame report pilo lapen hadak Jagiroad along tame report pilo pusi nelitum arjulong alanglitum la ajirpo atum nangthan pachini ateng ke lasi Karbi Anglong arat do-an, Adivasi Student Union atum do-an sitame nangkiridunji aphansi pachinilo. Lasi non nelitum tame pini ahem nanghumrilo, anke penap along non tame kiri ribomlo lapen hala Jagiroad along kesi atum tame ri-ikbomlo pusi arjulong lapen penap sitame alanglitum CC camera checkpo pusi pulo mo phone telephone pen chingki lasi. Rat do-an tame ri nangtarlipdunpo pusi ningthelo lapen Karbi Anglong tame, Karbi Anglong jongsi dokok pulo tangte, Karbi Anglong along theklong pulo tangte East West lapen Dima Hasao lapen Jagiroad along theklong pusitame nangthan pachini daprangji aphansi pachiniponlo lapen choningriponlo. খালখোৱা, মোৰ দাদা এইটো Don Bosco খালখোৱা আছিলে। গৈছিলোঁ লগত চবে ছিকিম, তাত কাম ভাল লগা নাই, এইটো কাৰণে তাৰ লগত তাৰ পৰা ঘূৰি আহিলোঁ। ঘূৰি অহা টাইমত তাৰ অলপ মাইণ্ডত অলপ কিবা হৈ গ'ল নেকি, ক্ৰেক নিচিনা। হ'লেও তাক ঢেৰ দেৰিৰ পৰা আমি তাক কিবা, এনেতো কি ক'ম আৰু, কিবা কিবি দি কিনি আনি আছিলোঁ আৰু। তো আহি পাই গ'লোঁ, অসম পাই গ'লোঁ। ক'তে, ক'ত? ইয়াত ফাৰকাটিং লগেতো আছিলে। জাগিৰোড। অ, জাগিৰোড লগে। জাগিৰোড মানে ঢেৰ মানুহ। অহাটো ক'ৰ পৰা আহিছে? এইটো ছিকিম। ছিকিম পৰা আহিছে? অ, ছিকিম। ট্ৰেইন উঠাটো জলপাইগুৰি। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি, গৈছিলোঁ ছিকিম। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি, আহি পাই গ'লোঁ এইটো জাগিৰোড। জাগিৰোডত মানে ঢেৰ মানুহ নামিলে, কমচে কম কিমান কম আৰু পাঁচ ছয় এনেকা মানুহ নামিছে। লগত আমি চবে আছিলোঁ। মানে ইমান মানুহ ইয়াত নামি আছে বুলি আমি দুইজন আছিলোঁ, তাত এনেকা দৰ্জাত গৈ চালোঁ, ইমান মানুহ আছে বুলি এনেকা চালোঁ, অলপ চাইড হ'লোঁ। একজন শুই আছিলে, দুইজন আছিলে তাৰ লগত, ইও একজন ক'ত গ'ল নাজানো, ই ফটকে নামি দিলে। নাম্ভা পিছত আমি তাত পৰা ট্ৰেইন ওলাই গ'ল। ট্ৰেইন ওলোৱাৰ পিছত 5 মিনিট পিছত আমি যে, মানুহটো কৈ নাই যে বুলি আমি যে পুৰা ট্ৰেইনত মানে ইফিনে দুইজন, ইফিনে দুইজন গ'লোঁ, বাথৰুম খুলি চালোঁ, মানে চিট ওপৰ তলত চব চাই লাষ্ট আৰু ফাৰ্ষ্টলৈকে শেষ কৰি দিলোঁ, নাই পোৱা। তাৰপিছত আমি গম পালোঁ যে ই তাতে নামিছে। তাত নামাৰ পিছত আমি দুইজন আছিলোঁ, ই আৰু মই। কি নাম? হোজাই। Next station Hojai. Next station হোজাইৰ পৰা আমি দুইজন নামি তাক আকৌ বিচাৰিব গ'লোঁ। তাত পৰা 1 ঘণ্টা লাগে। অহা টাইমত 1 ঘণ্টা, যোৱা টাইমত 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা মানুহটো তাত বিচাৰিলোঁ, ক'ত গ'ল নাজানো। আৰু লগতে পুলিচে ৰিপৰ্ট দিছে? অ, ৰেলৱে থানাত আমি ফাৰ্ষ্ট ইনফৰমেশ্যন দিলোঁ। আমি অলপ দেৰি বিচাৰি কিনিহে ইনফৰমেশ্যন দিলোঁ দেই। সেহেঁতি কৈ আছে, আমি ক'লোঁ, "sir, CCTV camera check কৰকচোন" বুলি ক'লোঁ। সেহেঁতি ক'লে যে, "নাই, ইয়াত কেমেৰাই নাই" বুলি কৈ দিলে। তাৰপিছত সেহেঁতি চিকিউৰিটি দুটা দিলে, "আমি দুটা চিকিউৰিটি দি আছোঁ, তহঁতিও বিচাৰ।" আমি বিচাৰি, বিচাৰি, বিচাৰি 11 বাজি গ'ল। হ'লেও মোৰ মনটো ভাল লগা নাই। তাৰপিছত ই আৰু মই ক'লোঁ যে, "নাই, একবাৰ থানাত দি দিম।" থানাত আমি গ'লোঁ ৰিপৰ্ট দিবলৈ। থানাত যে আমিতো লিখিব ভালকে নাজানো, হ'লেও FIR নিচিনা লিখিব দিছিলে, আমি লিখিব নাজানো। হ'লেও সেহেঁতি ক'লে যে, থানাত ক'লে যে, "ফটো দি যা, প্ৰুফ দি যা, আমিও বিচাৰিম, কালি পৰহি কোনোবা আহিলে ৰিপৰ্টটো দি দিব", এনেকা ক'লোঁ আৰু। আৰু এইটো মিচিং ৰিপৰ্ট আপোনাৰ তাতে আছে, কপি আছে? কিটো? মিচিং ৰিপৰ্ট আপোনাৰতো যিটো আপোনাৰ নাই, তাতে দি ৰিপৰ্ট আছে। লিখা নাই। আমাকে লিখিব দিছিলে। আমিতো ৰিপৰ্ট লিখিব নাজানো ন, এইটো কাৰণে লিখা নাই। আপোনাৰতো কপি হ'ব না, তাতে একটা থানাতে দিব, আপোনালোকে একটা ৰাখিব না। লিখাই নাই, খালি এই যোনটো মানুহ হেৰাইছে যে, তাৰহে ফটো লৈছে, মানে তাৰ proof for photo আৰু পাছপৰ্ট কি আছিলে আমাৰ লগত, এইটোহে লৈছে আৰু। আমি ৰিপৰ্ট দিব পৰা নাই। মানে ৰিপৰ্ট দিলোঁ, লিখিব নাই জনা আৰু আমি। লিখিব দিছিলে সেহেঁতি, আমিতো লিখিব নাজানো, লিখা পঢ়া ইমান নহয়। আৰু ইয়াত গাঁও অহাটো কিমান দিন হৈছে? আপোনাৰ ইয়াত অহাটো? এতিয়া আমি কালি আহিছোঁ। মানে অহা মানুহকেইটাতো একদিন আগত, পৰহি দিনে আহি গ'ল। লেকিন আমি দুজন বিচাৰিবৰ কাৰণে গৈছিলোঁ যে, কালিহে আহি পাইছোঁ আমি। আৰু ইয়াতে লোকেল থানাতে দিছে, ৰিপৰ্ট দিছে? অ, দিলোঁ। আৰু কপিটো? কপিটো কাৰ লগত আছে? হা? অ, এতিয়া আকৌ তাত বিচাৰিব গৈছে আমাৰ গাঁৱৰ পৰা মানুহকেইটা, সেহেঁতি ৰিপৰ্টটো লৈ গৈছে। নহয়, লাষ্টত আপোনাৰ কি ক'ব? এইটো লগা, এইটো মিচিং লগা ৰিপৰ্টটো কিয়, আপুনি কি ক'ব লাষ্টত? মিচিং ৰিপৰ্টটো কি নহয়, ক'ম? আপোনাৰ এইটো যোনটো হেৰাইছে, এইটো লগাটো কি ক'ব? মানে এইটো গাঁও, মানে কি ক'ব? এনেতো চবক বেয়া লাগি আছে, জলদি সোনকালে আহিব পাব লাগে। আমিও কোচিছ কৰি আছো যে আমিও মানুহ পঠাই আছো ইয়াৰ পৰা যে তাক জলদি পাব লাগে, বিচাৰিব লাগে বুলি। সেহেঁতিও আজি এতিয়ালৈকে সেহেঁতি তাতে আছে, বিচাৰি আছে। অ। এইটো হেৰালো মই টাইমটো কবি তো? কিমান টাইম সেইটো হেৰুৱা টাইমটো, আমাৰ ট্ৰেইন আছিলে এইটো, কন্যাকুমাৰী টু ডিব্ৰুগড় এক্সপ্ৰেছ দেই। জেনেৰেল ডাবাত আছিলো। টাইমটো মই কি ক'ম, 2-3 বাজি হ'ব, এনেকুৱা হ'ব। মানে সঠিক টাইমটো ক'ব নোৱাৰো। অ। আপোনাৰ লগতে অহাটো কিমানজন আহিছে? আমাৰ অহাটো আমি সাতজন আহিছিলো। আঠজন আছে। আঠজন। অ। আঠজন পৰা একটা মিছ কৰি। আঠজন আহিছিলো, লেকিন ডাবা, আমাৰ একটা ডাবা আছিলে, একটা ডাবাত সেহেঁতি আছিলে। মানে দুটা ডাবাত আঠজন আহিছিলো। আঠজন পৰা কোনো, এতিয়া ৰাতভৰ জাৰ্ণি কৰে ন, কাৰোবাৰ শুব মন লাগি গ'ল, শুই গ'ল, কাৰোবাৰ বহি বহি শুই গ'ল, এনেকা পৰা তাক মানে ভালকে মানে চাব নাই পৰা নিচিনাই হৈ গ'ল আৰু। হ'লেও মানুহটো ঠিকেই আছিলে, আধা ৰাস্তাত অলপ কথা উল্টা পুল্টা কৈ আছিলে। তাৰপিছত আমি চালো যে অলপ কি কি খানা চানা দি কিনি যে খালে, তেতিয়া আৰু অলপ এতিয়া ভাল লাগি আছে বুলি সুধিলো। অ, ভালে লাগি আছে বুলিও ক'লে। তাৰপিছত আৰু কি ক'ম, চবে চিটত চিটত বহি আছো। ইমান 2 দিন, একদিন, কিমান আমাৰ যোৱাটো ঢেৰ দিন আছিলে, হ'লেও টোপনি লগা টাইমত মানে ইমানটো ধ্যান দিব নোৱাৰিলো। আৰু মানুহটো ঠিকে আছিলে বুলিয়ে ভাবিলো মই। আপোনাৰ ওচৰতে কিবা ঝগড়া হৈছে নেকি? নাই, নাই। ঝগড়া একো হোৱা নাই। একো হোৱা নাই, একদম লগৰীয়া নিচিনা। আৰু আপোনাৰো গাঁৱটো একে আছে? একে গাঁও, মোৰ দাদাই হয়, মোৰ ককায়ে হয়। অ।